Амш ангӏашӏыхауа, апсабара зымгӏва ангӏацӏсуа Шарԥны Алъахан швабыжта йджьащахъвапӏ йгьи пшдзапӏ. Чкӏвынргӏа рныбыжьгьи ащыжь апшдзара йагӏвызапӏ, йауа ухӏварыквын, ауатгьи йангӏацӏасуа, йтыбгӏу абзазара мгӏва анырзыхътӏхауа ари алъахан акӏвпӏ. Ауи акӏвзапӏ йгӏвынзыкь йцбахауа сквша йгӏандыршаз абаза чкӏвынргӏа радкӏылара «Шарԥны» хӏва йзахьызхаз. Ари адкӏылара нхаущтара уыс щарда йрыхадзахьатӏ. Ауи ззыгӏандыршаз йджьгару, апхъала йпшуа ашӏаква аднакӏылныс, йацзакӏыта зымгӏва йрысабапхуш ауысква дырхъйарныс акӏвпӏ. Йапхъахауата «Шарԥны» адкӏылара унашва ахъызцӏуз Джьмакъвыл Белла лакӏвпӏ. Цель с самого начала была это развитие молодёжи, объединение всей молодёжи. Ари адкӏылара ангӏанхӏыршуз мурад хъадата йхӏымаз закӏын: абаза чкӏвынргӏа адхӏкӏылырныс, ртшауацӏыхра хӏазынхарныс, уыс джьащахъвала йахъхӏкъьалырныс. Апхъала ачкӏвынчви ахӏвсци дасугьи йара йхъа уысква йбауата акӏвын йшаъаз, йгьабамдыруазтӏ. Хӏара хӏпахь мурадта йхӏыргылтӏ чкӏвынргӏа абахӏырдырырныс. Уагӏа щарда гӏврын йапхьадза шӏыцракӏгьи гӏаудыритӏ, ауи йанакӏвызлакӏгьи уыс джьащахъвакӏ, сабапракӏ гӏахъшахъацӏитӏ. Ауи акӏвпӏта, чкӏвынргӏа абахӏырдырырныс, рбзазара апны йрымаджьащахъвахуш уыскӏ гӏарауырныс хӏырцхърагӏарныс акӏвпӏ мурад хъадата йхӏымаз ари адкӏылара ангӏанхӏыршуз. Нархарала йапшым уыс щарда акӏвгӏагашахьатӏ. Ари рыцӏа йагъьын хӏва йгьсызгӏалкӏгӏушым. Ауагӏа рыцӏа ргвы йгӏатахаз акӏвзапӏ рыцӏа йгӏахӏдахӏвыз. Хӏара гвчӏагӏвра концертгьи, наука конференциягьи, йапшым агвыргъьахъвгьи акӏвхӏыршун, абаза хъвмарра ацӏасква гӏащаквхӏыргылхтӏ. Шарԥны йалакву ашӏаква джьгарта ажвлара уысква акӏвыргашауа йалагатӏ, адкӏылара абзазара джвыквнацӏатӏ. Чкӏвынргӏа йакӏвнаршун йапшым атемаква знархарыз аконференцияква, сквшигӏдза асквш шӏыц йазынарху агвыргъьахъвква, гватра рзалырхуан хвы ззыгӏбауа абашта айсра ду аветеранква. Йалкӏгӏара атахъыпӏ, Шарԥны уыста йгӏащтӏырхлакӏгьи хӏреспублика йтабзазауа чкӏвынргӏа ракӏвымкӏвагьи Нартсана, Ставрополь, Москва йтабзазауа йапхьауа ашӏаквагьи гӏадрайгвун. Йызнымкӏва Апсны рчкӏвынргӏа йадыргалуаз ауысква рыцыркӏтӏ. Ауи йгӏанарцӏабыргитӏ ауат рацзакӏыра. Уахьчӏвала «Шарԥны» адкӏылара унашва ахъицӏитӏ Ушар Расул. Ауи ашӏаква уыста йакӏвыргашарныс йызхадзахьаз рыцӏа хъадата йбауа тшхӏыцагӏвишарныс тшизынахӏырхатӏ. Уахьчӏвала уахвырквын, абари хӏадкӏылара апшта йхӏхъазыпӏ, хӏреспублика апны йазакӏыпӏ йхӏыму. Ауи ззгӏаныршуз, йзынхауа хӏшӏаква, хӏчкӏвынчва, хӏыхӏвсчва ракӏвпӏ йапхъахауата. Ауат началось, блин. Заново, да? Или продолжаем? Можно продолжить. Продолжим. Так. Ауат рыхъаз хӏара йапшым ауысква гӏаджвыквхӏцӏитӏ. Культура йапщылазтынгьи, апхьара йапщылазтынгьи йапшым ауысква кӏвгӏагашитӏ. Ну, вообще, короче, мысли нету. Почему? Куда все мысли делись? Всё, да. Как развернуть? Ауи уыста йакӏвыжвгашауа нархараква, ауи наука конференцияквагьи акӏвшвыршалун, ауи абаза хъвмарра зхьзу ацӏасквагьи шырдыруаш апш ауи щардагӏвы йгьрымдырхуазапӏ чкӏвынргӏара гьама, ларпшраквагьи, ауи гвыргъьахъвквагьи акӏвыжвгашитӏ. Ауи зымгӏва магӏныта йаман чкӏвынргӏа азджьакӏ йапхьитӏ, йынхитӏ, ауи адагьи рансимш бзазара апны ауи апш зджьакӏ шалазлуш мурадтагьи ауыгьи швымазапӏ гьама. Вот перечислить счпапӏ уже. Ужвы уалагата чкӏвынргӏа рыхъазла уыста йакӏвыжвгашауа, ауи магӏныта йаму тӏакӏв гӏахӏахӏв. Араъа ауысква гӏарылукӏгӏауашта йапхъахауата организация нхаразла йгӏаджвыквырцӏаз конференцияква ракӏвпӏ наукала. Ауи аистория йазынархан, культура йазынархан, хӏабадучва рабадучва рхабарква йазынархан. Ауи акӏвымкӏва йащтагӏайуата хӏара ашӏаква рыхъаз конкурс рефератов хӏва йхӏчпалун. Ауыгьи аистория йазынархан йапхъахауата, асабиква апхьарта йапхьакву аистория шдырдыруаш, адырра ацӏыхъва йштагылуаш йазынархан. Ауи швабыж тшигьарта асабиква гӏалалуан, абаза кытква йгӏатыцӏуата йхӏызгӏайуан. Арефератква ргӏван, ауат йырхчахуан, йгӏахӏархӏвхуан йгӏазквчважвуз. Швабыжта магӏны ду аман ауи. Ауи цӏыпх йгьхӏзахъвдахумызтӏ, сынчӏва йхӏчпарныс мурад йхӏымапӏ, йгӏащаквхӏыргылхныс. Гӏвындзыкӏ йбыжьбахауа сквш гӏашӏарышвта йхӏчпалауа асквш шӏыц ангӏаталуа азаман йаквхӏыршвауата гвыргъьара мш кӏвгӏагашалитӏ. Ауаъа 200, 300 аъара чкӏвынчва хӏвссис йгӏайззитӏ. Швабыжта йбзипӏ, ачкӏвынчва абабитӏ, йабадыритӏ, Ауи акӏвымкӏвагьи ацӏасква дырдыритӏ. Шарпны анаука конференцияква анадыргалуа ашӏаква ртурых цӏолата йшахьахӏвазызлуш, рыщайдзаква ъагӏаджвыквылуа шырдыруаш, рдырра йшалахӏвуш акӏвпӏ мурадта йрыму. Аконференцияква, апхьартаква акласс ахӏбачваква йапхьауа асабиквагьи гӏаларжьитӏ, астудентква йрыквыргӏапсызлушгьи акӏвдыршитӏ. Ауат йрыуапӏ арефератква ранкъвакъвра йгьи хӏуагӏахъаква ртурых йалачважвауа абазаква ристория руахьчӏва руачӏвы. Гвыргъьахъв акӏвдыршузтын йгьахъазларпшрам йадыргалуа. Абазаква гвыпта тшаназыркӏра хабзата, цӏаста йщаквгылу гӏадырбитӏ, хӏкультура ашӏаква йрыларгитӏ. Абаза хъвмарраква счпитӏ, рахӏа ргвы хътӏыта, йыргвапхауата йгӏайныс ахъаз. Ауи акӏвымкӏвагьи хъазыкӏ айззараква акӏвхӏыршитӏта йапшым ахъвмарраква хӏчпитӏ, йрымаджьащахъву, дасу йчпарныс йтахъу. Йа хъазыкӏ хӏайчважвузтынгьи дасу йацы йчпаз, йызнийыз, джьащахъваракӏ араъа аншазтын ауат гӏахӏайхӏвитӏ, хӏаргьи ауи уаквчважвауа хъазыкӏ учважвауа учӏвазтынгьи ауыгьи джьащахъварапӏ. Йа сахӏаткӏла хӏчӏвазларныс хӏгвыгъата хӏгӏайтӏ, ауаса ачважвалра хӏаланахӏвата 2-3 сахӏаткӏгьи хӏанчӏвугьи аъапӏ. Йуымаджьащахъвазтын асахӏатгьи йуымдырхуата учӏвазлитӏ. Чкӏвынргӏа уыста йгӏащтӏырхуа хъата щарда рымапӏ. Йалкӏгӏара атахъыпӏ асквш 2008 агӏан «Сабигӏвыма дгьаъам» хӏва йызхьзыз аквчӏагӏвчпара концерт. Ауыла ацхърагӏара йазыбжу асабиква ргвы дырпхатӏ, асогӏаква рырттӏ. Уыста йгӏащтӏырхлагьи йанакӏвызлакӏгьи ахӏбачва йыршӏацӏгӏитӏ. Ауаса акӏвзапӏ йаргьи йаъазлара шатахъу. Шарпны йанзычвын йгӏаншаз уалагата араса гвыгъара пшдзакӏ рпхӏщылитӏ. Ауи хӏгвыгъарагьи гӏадырцӏабыргуата йспхьадзитӏ. Джьмакъвылбайла даннхузгьи, ужвы Уша Расул ауи чкӏвынргӏа надикӏылуагьи ашӏаква уыршӏпшуашта, швапхъа гӏархъахӏхуашта акӏвпӏ тшгӏадырбауа. Ауат политикагьи алащуам, политика тахъыраквагьи гӏадыргылуам. Ауат ззынхауа хӏуагӏахъа ркультура, хӏуагӏахъа рцӏасква рхчара акӏвпӏ. Ансисквша чкӏвынргӏа йадыргалуа ауи абаза хъвмарраква, сквш шӏыц йазынархуа гвыргъьахъвква рпны хӏычкӏвынчва, хӏыхӏвсчва ангӏадгыл рагӏан хӏа рцӏа йахӏбачвакву пумащала хӏари саби гвыбзыгъата, саби пшдзата йхӏыму хӏхӏвитӏ. Ауи хӏуагӏа банырдыр акӏвымкӏва, хӏчкӏвынргӏа банырдыр акӏвымкӏвагьи уыса пшдза шхӏыму, ашва пшдза шхӏыму, хӏыхӏвсчва ауатыкв йангӏаталрагӏан йхварздзауа йангӏаталра, хӏычкӏвынчваква ауарбапш ауат рхъарпата йангӏахӏвагӏан хӏабазу хӏхъала духитӏ. Ауаса хӏыхьыз пшдзата йзыргауа чкӏвынргӏа разражваква рквнагапӏ. Са йгьсхъаштылхуам сквшквакӏла утхъахта, ноябрь 4 ауагӏахъа ацзакӏыра амш йадахӏвата абаза чкӏвынргӏа ргӏаджвыквцӏарала хӏреспублика йаъу ашӏаква рорганизацияква зымгӏва шдрайгваз, ауи фестиваль дута, республика гвыргъьахъв дута йшалаз. Ауагӏахъаква адызкӏылуа, хӏапхъахьыла хӏацыта хӏацынхара гӏазгвынгӏвуа чкӏвынргӏа зынгьи политика макӏра гьгӏандыршушым. Ауи ахъазла йсхӏвитӏ ужвыгьи зны, аразыра ажваква рквнагапӏ. Ашӏаква ари адкӏылара злабзазауа шрымаджьащахъву йаквшахӏатпӏ йанакӏвызлакӏгьи уагӏа шӏыцквакӏ шгӏарыдыркӏылуа. Иуан Ася сквшыкӏ айхӏа цӏуаштӏ Шарпны дрыцынхауа далагищтара. Абар ауи лгвгӏанаграква. Йухӏварыквын щта Шарпны ашӏаква рыхъаз, хӏабазаква рыхъаз магӏны ду амапӏ. Йанакӏвызлакӏгьи бзира щарда рзыхитӏ. Йгӏахвырквын сацнгӏайыз зынла угӏалагата джьащахъвара щарда збатӏ. Санстудентыз асхъангьи йсакӏьуазарквын салазлушын. Ауи азаман акӏвпӏ рахӏа джьащахъва щарда уызбара йанауаш, ауаса Карачаевск апны акӏвынта съаныз сгьзаламызтӏ. Ужвы сгӏайын йапхъахауатагьи Абхазиягьи хагьи лагерь анырчпуз асхъан ауи апны хӏаъан йагӏвсыз асквш апхын асхъан. Ауыгьи джьащахъвадзата йакӏвшатӏ. Йырдырзарквын, ашӏаква рахӏа щардата йхӏылазарквын, ауатгьи рымаджьащахъвадзата ауи апны йнйуашын. Ауаса ужвы хӏзаман телефон, интернет йхънахитӏта, рылала йырбаныс зымгӏва йгьыртахъчвам ашӏаква йалахвырквын. Ауи ахъаз уахьчӏвалагьи хӏызгӏайырквын, Ашарпны йгӏалалырквын йхӏыргвыгъитӏ джьащахъвара щарда шырбуш хӏапхъалагьи. Уыс щарда хӏгвыгъапӏ йхӏчпаныс, йхӏчпитӏ, ужвыгьи йгӏалахвырквын аконференцияквагьи йапшым собранияква, айззараква акӏвхӏашарлитӏта хъазыкӏ хӏайчважварныс, дасу закӏы гӏатгаракӏ йыматагьи йаъазтын ауат гӏахӏщтилитӏта сасызшвагьи гӏащтийитӏта йхӏырчважвитӏ. Ауат ашӏаква йгӏауахвырквын азцӏгӏарагара рымазтын йразцӏгӏитӏ, анат йгӏарархӏвуа дара дугӏана хӏапхъала кӏарала йгӏархъвахнысгьи ауаштӏ. Адкӏылара тшауацӏыхра сквш щарда йазынхауа ашӏаква ракӏвымкӏвагьи ужвыгьи йгӏарылалквазгьи гьмачӏгӏвым. Расул дангӏаздыр вообще случайно дхӏашӏашватӏ и тӏакӏв хӏайчважватӏ, егьи йгӏаздыртӏ ауи араса айззара шаъу, ну, араъа апны абазаква дшадыркӏылуа. Ну, ауасагьи йыздыруан ауи апш шаъу. Ну, ауаса ушгӏарылалуаш, егьиуаш ауат гьсымдыруазтӏ. Ну, йшаъакву йырчпауа ауат гьсымдыруазтӏ. Ауаса случайнота хӏашӏашван, хӏанайчважва, бгӏай бгӏахӏылал, йхӏватӏ. Зымгӏвагьи хӏрайгвыргъьитӏ, йгӏайуа, йхӏватӏ. Ауаса сгӏарылалтӏ, сгӏайтӏ, конференция хӏаъан, магӏан уагӏа щарда аъапӏ, швабыжта йджьащахъвапӏ щта. Йацы айззара хӏаъан Ставрополь. Ауаса араъа зымгӏва рацкӏыс йсгвапхауа ауагӏа йырчпауа бзи йырбитӏ. Ргвы йтата, ауи йара Расулгьи, ну, йара йчпауа, ари дызлу, ауи бзи шибауа. Рыцӏа ду са сыхъазла ауи агӏвычӏвгӏвыс йчпауа бзина йбауа акӏвпӏ. Ауи бзи йуымбузтын, ну, йучпауа магӏны гьакъым. Шырпны йалу ашӏаква йызнымкӏва абазаква йыртбзазартаз Апсны йаныргӏалу псхӏвыкыт йцатӏ. Сквшышвпхьадзара зхъыцӏуа ашӏыналъаква гӏамырдатӏ, апсабара пшдзара ргвы андырчвгӏатӏ. Айззарата йырчпалакӏгьи ашӏаква йабабитӏ, йабадыритӏ, йацзакӏыта уыскӏ рхитӏ, ауи магӏны ду амапӏ. Йауа ухӏварыквын, чкӏвынргӏа ажвлара йрылалуа, жвлара уыс нкъвыргауа, хӏуыжвгӏанчӏви бзазара йаквыргӏапста йабжьитӏ. Шырпны ачкӏвынчва, агӏвсаква шынхула уапшызтын, заман щарда гьымцитӏ. Дара руыс, уыс шкъарцӏу, ауи айззараква шырчпауа уапшызи, щардала-щардала цӏахӏи магӏна ду йамата уыс ду йащтӏырхра йалагатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, уыс ду йырчпитӏ хӏа хӏахъазла, ачкӏвынчва рыщталитӏ цӏахӏи адырраква ахъазла, уыс бзира шырчпуш йащтитӏ. Ужвы шырхӏвула, айззараква йанакӏвшауа, ачкӏвынчва йангӏайуа, ауи злачважву, ауат шчважву, ауи магӏна ду йымапӏ. Са сшапшала, уыс йгӏащтӏырху хъараща йапшауата, щардара дазхъвыцта, ауаъа йайззакваз рхъа уыс хъазыща гьырбум. Ауаъа дута шгӏащтӏырхаша йащтитӏ. Ауи ахъазла Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йкъынхушагьи ачкӏвынчва, ахӏвссаква ужвы йзыгьи хӏайззата, хӏкъару йхӏыму йангӏалата, уыс ду хӏшгӏащтӏыххаша къару йшыму йызбитӏ са. Ауи ахъазла йкъарцӏушагьи рхъа йту, ргвы йту Аллахӏ йзацицӏай, йшкъарцӏуша хӏаргьигьи акъыла хӏрыцхърагӏапӏта, ауи уыс наргадзаны ахъазла хӏащталапӏ зегьы. Са йшызбула, ауи конференция зырхӏву асабиква рыбызшвдырра ахъазла ауи шащту, са йшызбула, ауи хабзаква ахъазла ауи магӏны ду йамапӏ. Са йшызбула, ауи йанырчпу магӏны ду шаму йапшта даргьи швабыжта йадынхалитӏ. Ауи Ужвы бырг магӏныта гьубум, заман йанцауа ауи щардарата агӏвычӏвгӏвыс сабапща шкъалу уцӏыхъван ауи ащтахьла йанхӏгвынгӏву. Ауи ахъазла ужвы йанкъарцӏу ауи са йшысхӏвазла хъараща йапшата йызбитӏ ачкӏвынчва. Шарпны йалу чкӏвыныргӏа йызнымкӏва «Машук» форум йалалхьатӏ, ргӏатгараквагьи гьмачӏым. Йцӏыхъвахауата Ушар Расул ауи афорум апны йпроект йхчатӏ. Ауи апроект азынарху Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны Абаза район аквта апны парк хӏчпуштӏ. Культурно-оздоровительный комплекс ухӏвушызтын, ауи гӏанхӏыршарныс хӏмурадпӏ. Ауаъа йаланакӏуаштӏ спортплощадкаква гӏвба, спортгородок, стадион, парковая зона йгьи хъвмарра площадка. Уахьчӏвала Абаза район арайонква рпны рыцӏа йшӏакву йрыуапӏта, ауи апш парк зырхӏвауа арайон апны йгьаъам. Ауи акӏвпӏ ауи мурадта йызхъатахӏкӏыз. Чкӏвыныргӏа йанакӏвызлакӏгьи хъвыцра шӏыцквакӏла йырчвыпӏ. Уахьчӏвагьи йыздынхалуаш, хӏапхъахьыла ркъару ззынадырхуш гӏащаквдыргылхьатӏ. Ашӏаква заджвгьи гьазадицалуам ари адкӏылара йалалырныс. Араъа дасугьи йтахъырала дгӏайитӏ. Ауи акӏвзапӏ гвалымскӏгьи дызрылам. Сара Шарпны сангӏалал амщтахь абар сысквша цӏитӏта, уахьчӏвала швабыжта са сбзазара апны магӏны ду гӏачпатӏ. Йауа ухӏвузтын, уахьчӏвала сызлу, сзынадзаз, съанадзаз, зымгӏва збзируз ари Шарпны съалалаз акӏвпӏ. Йауа ухӏвузтын, ауи йапхъахауата сангӏалал амщтахь 2010-хауа асквш апны ашӏарышвта йапхъахауата «Машук» сцатӏ. «Машук» санца швабыж сдырра йалахӏатӏ, швабыж къару гӏаснататӏ ауи. Ауи акӏвымкӏвагьи йащтагӏайуата Дагестан форум сцатӏ, йгьи Абхазия форум сцатӏ. Ауаса шӏарышвта угӏалагата, ну, форум щарда салашватӏ, уыс щарда срылашватӏ. Ауи швабыжта сара дырра гӏаснататӏ. Хӏара йанакӏвызлакӏгьи шӏыцраква хӏазыпшгӏатӏ, арат шӏыцраква алагӏажьныс хӏынхара хӏтахъыпӏ. Ауи ужвы йгӏалукӏгӏушта ашӏаква рдырра йшалахӏуш ацӏыхъва хӏтагылныс хӏтахъыпӏ. Йауа ухӏвузтын, уахьчӏвала адуней ласы-лас тшауацӏнахитӏ, ауи уацчӏвархара атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта хӏара йхӏтахъыпӏ ашӏаква, хӏычкӏвынчви хӏыхӏвсси шазапхьуш, шзапхьуш апшта условия нхӏыршаныс. Джьгарра злу, зкъару ту, зуагӏахъа рыхъаз згвы цхӏауа, апхъала йпшуа, ажвлара рыхъаз сабапракӏ зчпарныс зтахъу чкӏвыныргӏа Шарпны йаднакӏылтӏ. Уахьчӏва уыста йырхахьу щардадзапӏ. Ауат магӏны змамыз, къдзыра зцӏамыз закӏгьи гьрыламызтӏ. Арат ачкӏвынчви ахӏвсси уанрачважвара йуылаухӏвитӏ хӏапхъахьылагьи мурад пшдза щарда йшызшӏыртуа. Ауат амурадква ракӏвпӏ йаргьи абзазара мгӏватыбгӏа йызлаквылуа цхӏачкӏвынта йалуа.